Ganina pa ko dito eh. Bring me be. Jacket. Sus, balik pa jacket. Jacket ba na yun eh? Jacket na sir. Ah, sweatshirt pala. 5 kilos rice. Ay, salamat sir. Thank you. 500 panudan. Salamat. Oh, Ay, may bring me. sir. Kasi bring me mo. Jacket. Jacket pa na yun eh. Ha? Jacket na sir. Sir. Asa ikan? Dire na sir, iblawan sir. Giblawan? Yes, sir. Be, nakashare na ka. Sir. I-share kaya rin nagpatay matabangan. Sir. Pangalan to bro? Sala sir, John Mark Sala. Kapilan yun eh. Kedua pa sir, dia sa center sir. Sa center, ikaw na kuha to center? Yes sir. Pagkabinasa, yun yung matika na mo eh. Oh, 5 kilos rice. Ay, salamat sir. Thank you. 500 panudan. Ay, sir. Salamat. Sir. Salamat. Pagkatika yun. Sir. Ah. Yes. Sige, salamat sir. Ano ba, sticker? Ay, andaan pa ni sir. Andaan pala. Okay, sticker na ba? Andaan pag yun eh. Ay, salamat kay sir. Sige. Yes, thank you. Abtek. Yes, ito share na siya. Lawas. Kaya itong mabrihan. Asa gikan? Lawas. Ha? Trabaho man. Shout out. Kwan niya palihog lawag share ha? Dito ano makita kas video. Ha? Asa mo bring me be? Jacket. Sus, di man kwan jacket ba na yun eh? Jacket na sir. Ha, sweatshirt pala. Kasi ikaduha mo. Ano kakuha ka itong pinikaber ka itong naikuhan? Ah. Pero sticker? Wala eh. Sige, ikaduha mo. Sige. Aptik. Dire. Ipit na, no? Be, sa imong bring me? Naka-share na ka? Oh, naman na. Ipaliw lang kong share kaya ron daghan tayo madaghan tayo matabangan. Oh, yang bring me oh. Jacket. Ako pa di paglantaw na ko ba? Ha? Ako pa di paglantaw na. Pangalan mo? Kon kaning Dave. Dave. Oh. Asa mas Goliath? Di ana unahan. Unahan? Ayos. Thank you. Ikatulo ka? Oh, ikatulo. Ayos, amping kasi sticker. Salamat. Sige. Dere. Outside. Good morning. Taga dire, wapag yun mo. Alay, atang bring me be? Nagdala ba ko ng email? Dulag email. Wala, last time noon mo. Ay, wala na. Paano? Wala na. Iyang bring me. Pangalan mo? Kin. Taladua? Rodriguez. Mike, ay nakahabol mo. Ikapat. Last. Wala ba ko ng email? Sus! Ay, vlog. Wala. Ay, salamat. Ganina pa ko dire. Sus, ganina pa ko dire. Shout out sa Quadra sa taga-Kiblawan. Sus! Ganina pa ko dire. Thank you, salamat. Inar na ka dire. Oh! Lahi ano ka cost 500 og 5 kilong bugas. Sus! Sayang! Thank you, Kiblawan. Salamat sa inyong suporta. Pakishare lang ko ninyo ron nagapatay mo suportaran. Timan nila nyo, Perme. I love you all. Bye-bye.